Ma TV izleyenleri, sizlerden ricamız, videolarımızı izlediğiniz zaman, programlarımızı izlediğiniz zaman kanala abone olmayı unutmayın. Unutmazsanız seviniriz. Ayrıca beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çünkü sizlerin en ufak bir desteği bizim için çok kıymetlidir. Ma TV'nin daha da büyümesini sağlayacaktır, gelişmesini sağlayacaktır. Bizler de Dersim'in sesi olan Ma TV olarak, Ma TV ailesi olarak daha ileriye doğru hareket edip adım atmış oluruz. Daha iyi şeyler yaparız, daha güzel programlar çekeriz ve memleketimizin sesi olmaya devam ederiz. Siz varsanız Ma TV var, biz varız. Siz yoksanız biz yokuz. Mesela ez Ap Kemal'e nê pers ken. Ya, Haq kena. Dewrê Kirmancî vîyerd ra şî. Nika ne îtîqat mendo, ne zon mendo, yanî ne kultur mendo, ne pîl pîl o, ne qiz qiz o. Ta ama çond serrî, yanî ti ke nîya Dêrsim o nîya şer kerd. Se vana, zerrê to ra çi vêreno ra? Zerrê mi ra nika çi vêreno ra, na dewr zof bozmuş yo. Bu no ke nîya şêro, kes lê kes de nêmano. Kes lê Zon se veno? Nika va na zon, vajîme zonê Kirmancîye qeyde se veno? Se veno, her ke şêro daha zulm yeno, her ke şêro daha kötü yeno, her ke şêro daha qefçilî yena. Her ke şêro daha beno. Verê pê rayver ma zonenê, nîsangê ho zonenê, mezelê ho zonenê, îtîbatê ho zonenê, kewraya ho zonenê, misayivê ho zonenê. Nika qey nêzoneme? Nika toa çin o. Nika milet yeno haza mi ra pers keno, mesela zonê ho qesey keno, ez tirkî cewab dan, hevênî mi ra. Haklı ya adam. Vanê ke mesela na Dêrsim de ke ti vindena, ti zonê ho qesey bike. Domonê ho mesela bê de misnê, zonê ma qesey kenê, domonê ma ta zonê ma qesey nêkenê. Domon tu pêro zonê? Çi, vallahi nika zonê ma nêzonê. Torn? Torn işte, torn de. Torn nêzon, domon zonê ama. Domon zonê ama torn nêzonê. Nika butik değiş biyo, yanî zaman zof değiş biyo. Îtîqatê xo sima ti ve nîyajnîya mi ra anê hurênd. Mesela ti ke sodir usta ra ti mineta xo kena. Nîyajnîya mi mineta xo kena. Vallahi ma mineta xo kerde, çor tenu ke leyê ma de nêkerde ne olacak? Ma kerde, tamam. Ez hata nika pîrê ho zon, rayverê ho zon. Yeno pîrê. Hata nika rayverê mi yeno, pîrê mi yeno. Hata na par nika, yanî çond serro bine ine sono. Ez îtîqatê pîrê ho dan, rayverê ho dan. Ama ez nîyadan ke tawna cayê çi keş nêsono. Teyna, teyna to ra nêbeno ki na kar? Teyna mi ra nêbeno. Ez ki van ke yanî na milet bimuso, na milet tenê îtîqatê ho bizono, pîrê ho bizono, kewraya ho bizono, misayivê ho bizono, ne misayivê menda, ne kewrayê menda, ne îsa. Nika ez îne ra ki vêrdune. He. Ez nika pîyê xo ra çîyê vajî. Nîyade. Êndî çenê, domonê qiskêk, çenê qiskêk, lazekê qiskêk, yanî 16 serre der ê vanê ke esrar simenê, nîyo çi simenê, nîya kenê, hen kenê. Yanî se beno yanî? Se beno? Vallahi se beno, zaten kötülüğü nika mesela, diyelim ki ana dewê ma de ki hay simenê, peyde hay benê erzenê zerre, adam zewca o sono esrar. Yanî qe kes wayîr nêvejîno na welatî. Na welat binê lingu de sono, no, na Kirmancîye binê lingu de sona. Ti bîlanê ma vaze ke yaw, sima va Haq kenê êndî bes o ya. Bes o, vame ma tede nêkenê, kam tede keno? Gençî nika milet yeno ta de sono, gençî sonê virênîye vana la bê tenê ro se qesey bike, yîyê ke tenê yaşlî yê ke yenê haza lê mi de nîsenê, mi ra qesey cênê, vanê amca ro se. Perey perarê di tenî amê şî kevirê barê ke amê uza lê mi de nîşto, hurdemêk doktor bî. Amê lê mi de nîşto, nîyaz mîyaz onlara, va sima kuyta yenê, va ke bir jû Qırşehîr ra, jû Nevşehîr ra. Hurdemêk doktor, jû bekar a, nîşanlî ya, jû evlî ya. Jû ozav a, jû. Jû ki evlî ya, doktor der a. Mi ra hesab pers kerd. Mi va sima çutir ê, to va ke ma ta memleket semîs keme, ta ra nîme hama na memleket zof rindek o. Has keme yanî. Has keme, va ke îme fetelîme, amê uza 2 saet leyê ma de nîşt ro. Çayê ho, qavê ho simit, mordemeko fotoğrafê ma ot, mi tenê tey qesey kerd, usta şî. Ne güzel. Değil mi? Hama domonê ma kam ma yeno pers keno, na tawo hîç havalî yê. Kes nîno lewê to pers nîno, ti ke pers kenê, dota dilê cayê to nêdanê. Ya ma herhalde tika ki hata kerde. Yanî 80 de ki ma vake ke, ya, kokime ma cahil ê, boş ver, ê çi zonenê, çi qesê dîna ra pers bikerîme, filan. Ma vake pîr çik o, ma vake rayver çik o, ma vake misayîv çik o. Hena ma yanî xelete kerde herhalde yanî. Ma vanê hata nika ke gencê ma vanê. Hata nika ke vanê. Ma gencû rê hoya ke vame, vame pîr nîyaro, rayver nîyaro, nîyaro se, verê cû nîştêne ro mesela ma toa nêdêne, sama guretêne de mesela, nîştêne sama guretêne de, vengê Haq dêne, cem guretêne de. Nika îsonêk çin o. Nika ke ame hen bikero domon huynê. Yanî pê huynê, az nika yaşlı, pê huynê, vallahi huynê. Nêvanê ke vanê no çik o. O mesele vêrdo ra. Ya ça vêrdo ra? Nika ça kena vînd? Çike esto, î qanûnê virên de esto, değişimê virên de esto, miletê virên de esto. Evet, miletê virên vatê cahil o, ama ma çiqa ke cahil îme kî, hiç olmazsa îtîqatê ma bî. Îtîqatê ma bî. Hiç olmazsa nika veng dame, mesela sortên sunî yenê haza pers kenê. Devam ti kam ke yenê ta mi ra pers kenê, nîsenê ro. Ez venga ci dan. Ya çaye bisimi, ya nûne boye, ya qese esto, ya toa esto. Koyta yena, kata sona. Ez pers kan ama domonê mi bile kes pers nêkeno ke tabi bêro şêro ke, eke tabi kes pers nêkeno. Ama ez ke tabi roz des tenî yîn haza nîsenê ro. Senê ro? Ez bane yaxin. Pers kan, koyta yena, kata sona. Mordem yeno son de vindeno mesela, çê mi wano, tulum mulum mi wano, haza kuno ra. Ez van zere ra ko, yok vano, no nîya rind o vano. Ni meselî virênî vano, tevera ma koyta ra, esero ma koytme ra vano. Werte mor de koytme ra, werte vêl de koytme ra vano. Hasa werte sil de koytme ra vano. Nika sayîr Nazim Hîkmet se vano zonna? Vano ke kokimê ma, bîlenê ma harda misenê bê kitav zonenê vano. Yanî demek ke kitav, çiqaş kitav wanena biwane, ama a bîlanên zovîya. Çike ti harda misena, çike ti dare ra misena, yanî çike ti vay ra misena, ti vore ra misena, ti tîj ra misena, ti şîlîye ra misena yanî. Tabii, tabii, o eski adamlar her çî rê qarşî misê. Yoxsulînî bîyê, vêşanînî bîyo, viranînî bîyo, mesela bê doşt bîyo, bêyik bîyo, mesela hani tenya bîyo, her çî qarşî misê dîyo. Hama nika henî yo, nika benê medenîyet esto, ti radîya ke mesela şêrê çor tene rosê dans kay bike, çor tene ya te Tirkîye vazê, ya mesela vazê nîyaro. Hama o zaman başka bî. Nîye herhalde medenîyet kenê têwerte. Yanî medenîyet her vanê belka xo wesena. Xo erzenê, o vanê medenîyet o. Medenîyet ya. Ya, dans. Dans kay kenê. Tamam, de dans ha devam ker. Ala peynîya na welet se ver. Ez ki dans kay kan, ez ki dün dans kan ama zonne. Oxto hene ame ke zonna însa, îso êndî nika teyna ro hene ma. Yanî mesela vajîme ke zerrê jû çê de des tenê ama destê pêrune de telefon esto, kes rîyê keş de nîyanîya da. Yo, kes keş de qesey nêkeno ke her kes telefonê xo cêno, lawike de nîyadano, cîn de nîyadano, domon de nîyadano, milet de nîyadano, dinya de se beno, çito beno, î de nîyadano. Kam zerre se esto. Sorumê zerrî ke çi bo, kesî nêvano ke se esto, çi çin o. Butu î de nîyadanê. Ma pek telefonê to nîyajnîya mi esto? Telefon esto, ma telefon nîya, telefonî kenê honda ke îşte. Telefon ke ame sima cevab danê uyo. Cevab da ke nîyame kî ma cevab nêdame, ma çeynî besê nêkenê. Axwa ke sima rind kenê. He. Rind kenê. Ne kome ra qesî nêno dime, ne kî cevab dame. Ya. Merhaba, merhaba. Apo, qilancike ke qiştê, se vatêne? Vatêne meyman yenê, yahut da vatêne îse beno. Hani eski zaman de her vatêne, vatêne ya xêr bi şiqo vatêne. Na herhalde seweta ma qiştene ama. Vanê meyman îşte, meyman. Na kute herey. Nê, vana meyman name. Ya. Belka seweta ma, ma her vatêne, ama yok. Ya. Lew nan to desta. Sağ olasın, ez lew nan to. Çok teşekkür ederim. Wes war be. Haq to var kero, Haq to var kero. Sağ olasın.